uzamile ukwagqitha zonke izinto ezikuye, noba imali noba ubuhlwempu, izinto ezincinci ezo, but kwandentoni ukwazana uYesu, ukuhlala uYesu. Amen. So ukhona amaxesha abusathana azafuna ukulinga khona uzingasuki kuYesu. Ukhona amaxesha apho ihlabathi liza kubonisa lide lunikelo utywala lilisela xa ufuna into ezakunceda kusebona phakathi lingakuniki ihlabathi kodwa wena uzongavumi. Amen. Ngoba kuza ixesha lapho uzo-ofanisha nezinto ezikunqabeleyo ezikuhenda vula amehlo, vula amehlo. Ngoba iziqhamo zendithethayo abantu abaye bahamba kahle kusuka ngoku emveni nepasika uThixo uzobasikelela. Abaye abakwazi ukuhamba ngokwehlobo eli-perfect kuYesu. Amen. Abantu abangazamanga, abantu abangakhange bazimisele, still iziqhamo ezabonakala. Abantu abaye bathatha ukholo from this moment, ziziqhamo into ezabaveza. Abantu abaye bathanda ukusuka ngalo mzuzu, ziziqhamo into ezabaveza. Abantu abaye baba serious ukusuka ngalo mzuzu, sibona ngeziqhamo. Abantu abaye bazixelela uba mbuye ngapha phambili, sabona ngantoni ngeziqhamo. It's not that siyajanza but iziqhamo zoziphumela ngokwazo. Amen. So ngicela izinto namhlanje usixelele ukusuka kule pasika andiphindanga naye emva. Suka le pasika andiphindanga natyhafa endleleni. Suka le pasika nokuhlobo mabazana i-relationship ngiyayazi sendisokuthandana ndimthande umntu. Amen. Umntu xa umthanda abazalwane uba nentshisakalo yakhe okanye nentshisakalo ngaye. Amen. Ngokutheni kude ungafunda ngokutshona ilawo khange uthethe nawo mangabe kude. Ngokutheni uyamthanda. Amen. Umntu xa umthanda uba nemizwa ngaye. Amen. Umntu xa umthanda uba neconnection ude umve ngothetha uba nguye. Amen. Ude uxole xa ngabe yena ethetha nawe ngokutheni uyamthanda. So uYesu ufunela connection lo bantu bathini